Hej, cześć, siemano, ja jestem Haksiu, a dzisiaj przedstawię wam top 10 modyfikacji, które musicie mieć na swoim serwerze w Minecraft. Jeszcze tylko zanim zaczniemy, będę bardzo wdzięczny za zostawienie łapki w górę oraz subskrypcji na tym kanale i bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Zaczniemy sobie od modyfikacji o nazwie Alex Mobs, która dodaje 89 nowych mobów. Głównie są to zwierzęta takie jak na przykład ptaki, aligatory, nosorożce, orki, żubry, węże, tukany, orły i wiele więcej. Mod również dodaje potwory, np. zmutowaną muchę, która akurat w tym przypadku bije się z słoniami, oraz jednego gigabossa, który jest naprawdę potężny, ponieważ potrafi latać oraz m.in. może tworzyć sobie portal i się po prostu przez niego przeteleportować. Oczywiście mod zawiera masę naprawdę ładnie wyglądających animacji, takich jak np. wyskakująca orka z wody, czy np. leżące tygrysy. Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego możemy nieść w ekwipunku nawet 36 staków pustych skrzyń, ale nie możemy przenieść jednej wypełnionej czymkolwiek skrzyni? Cóż, dzięki modowi Carry On nie będziemy musieli się już nad tym zastanawiać. Jest to prosta modyfikacja, która ulepsza interakcję w grze, pozwalając graczom podnosić, przenosić oraz umieszczać specjalne pojedyncze bloki, takie jak na przykład skrzynki, piecyki, dropery, spawnery, ule i tym podobne. Oraz, co najważniejsze, również możemy przenosić maszyny z innych tech modów. Coś, co mi najbardziej podoba się w tej modyfikacji, to możliwość przenoszenia zwierząt oraz stawiania ich na sobie. Oczywiście wiadomo, największe zwierzę zawsze będzie na dole, a najmniejsze zawsze na górze. Kolejna modyfikacja jest lekko rozbudowana, ponieważ koncentruje się na ulepszeniu standardowych biomów poprzez dodawanie drobnych szczegółów, dzięki którym świat wydaje się bardziej żywy i dynamiczny. Od teraz m.in. na ziemi znajdziemy kamyki, gałązki, liście i wiele innych. Czwarta modyfikacja usuwa ekran ładowania przy przechodzeniu przez portal do Netheru czy Endu. Przez co zamiast zwykłych portali mamy ulepszone, czyli widzimy na bieżąco, co się znajduje po drugiej stronie portalów. Możemy przelatywać przez nie elytrą, czy nawet niszczyć bloki stojąc po drugiej stronie. Tak jak wspomniałem, działa to również z portalem do Endu, z tym, że tutaj po prostu zawsze się będziemy respić od samej góry. Piąta modyfikacja dodaje parędziesiąt bloków nowych mebli. Niektóre z nich nie dość, że są ładne, to do tego są użyteczne, ponieważ w niektórych możemy przechowywać różne przedmioty, a inne na przykład dadzą nam światło. Oczywiście wszystkie przedmioty można skraftować normalnie w trybie survival. Kolejny na naszej liście jest datapack przerobiony na formę moda. Dodaje nowe struktury podobne do tych oryginalnych w Minecrafcie, dzięki czemu niektóre mogą wtapiać się w resztę gry i sprawiać wrażenie, że do niej po prostu należą. W modyfikacji znajdziemy masę różnych struktur, zaczynając od takich jak wieże pillagerów czy jakieś tawerny, kończąc na lochach czy podziemnych kryjówkach pillagerów. Mod przerabia również niektóre struktury minecraftowe, zmieniając ich łupy i sposób generowania. Należy pamiętać, że jest to datapack przerobiony na moda, przez co nie posiada nowych bloków, przedmiotów ani mobów. Aby znaleźć rzadsze struktury, takie jak kryjówki złoczyńców, dwór złoczyńców czy krypty nieumarłych, musimy najpierw znaleźć tawernę. W tawernach możemy znaleźć od 1 do 3 map, które działają tak jak mapy skarbów, tylko że prowadzą do rzadkich struktur. Struktury również są dodane w Netherze, także polecam każdemu sobie zainstalować moda oraz przeeksplorować je na własną rękę. Modyfikacja Quality Sounds dodaje satysfakcjonujące dźwięki chodzenia, uderzania, niszczenia i umieszczania szerokiej gamy bloków, które nie mają własnego niestandardowego dźwięku. Przesłuchajcie sobie teraz dźwięki dodane przez tę modyfikację. Ósmą modyfikacją w tym odcinku jest modyfikacja pozwalająca kłaść przedmioty typu hełm, miecz, sztabki i tym podobne na różnych blokach. Mod współpracuje z poprzednią modyfikacją, która dodawała meble, także to bardzo ładnie można połączyć. Modyfikacja dodaje również jeden nowy blok, mianowicie koszyk, w którym możemy schować np. jabłka. Kolejna modyfikacja jest bardzo mała, ale dodaje pewną przydatną funkcję. Przede wszystkim można położyć się do łóżka w dzień. To może nie jest przydatne, ale dzięki modowi możemy również przesłać burzę, gdy pojawi się ona na naszym świecie. No i przy okazji zrobi się nowy dzień. Mod dodaje głównie animację, gdy śpimy, taką jak widzicie teraz na ekranie. Kolejny mod dodaje nowe warianty creeperów wraz z nowymi animacjami dla nich. Każdy z nowych creeperów będzie się respić tylko na swoim biomie. I niektóre z nich są pasywno-agresywne, a niektóre zaczną nas bić dopiero gdy je uderzymy, a inne jeszcze po prostu do nas podejdą i wybuchną przy nas. Od teraz będziemy musieli się mieć na baczności, gdy wejdziemy do jaskini czy na inne biomy.
by było na tyle w tym odcinku. Zostawcie łapkę oraz subika, a ja uciekam. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!